Oroboturonde ni ngukumanya buna maiga yigitaseni kia Ndizi TV kumulikira enka eyamo ase ekenyoro gia bumurega ekegotoka ase ebunge ya kitutu cha South County ya Kisii nigo abana boda boda babete bagweso kebene nabo igo gutarira enkeyo ase okorwa obokonyi okwana kura chinsemecho nigo babolire abasamaria bayagwesokya abo bwate omoyo obokorwa elinde konya enka eyo ase okogendera n'obugima bwabo muri kecho Daipon Asanya na roboti oruo abasamaria bayanigo besokya na komokonyo mugakoyo mo okorokwa Daniel Oginga oyore no bare mutari kwenyara no nyangake yanga chigwikibere entuto kabwatu neria ndalibe nkegera nkabeka muraba namo una poda ya nyakoe rero nigo twikira iga gocha komorora na kamoretera kende ekitwanyara tokosangiriri korwa ase meria poda transporta sako eyere nyako omugumu mbasege tokobwaterana kwebikundi hao asogosirana kebogima kero twari kuyichaka obokonyi is one of the key twarigereti tutagete tokonya abantu baitu bari barasobota kaimwe kabisa kianya sa gatusenti atote chinguru togosoka para twirigeri twana nyomba twagoka neji family chito tutoriko gwakiwekere chichirane chito chibwato bokongu tororo igobono ntuchiko mukonya weekend ngo mekichoreshwa twanyorero omuntu okome nyombe ye erokaneki enikerekia naboigo mbaru gusaba gochia sondora nyare gwesokya na kurwa bokonya bonga bunobwe asa abantu bali batali kwenyara nande I wish where I wish us bali neliri yande libuno mwako yale nyomba atali konyara gotara atali nonde na baro bayi mugege tambokero bachiche komorora na ande serikali nkosaba serikali nere eligeri abantu bunaba ebakonye abamate bange abwe bono bakora ruo bokonyo bwe nigo bakerambu ya mona bana boda be stage ya nyakoe omugumo asokwerwa kwabo nje bono na nje narorira bamura babota stage ya nyakoe omugumo baikira asoko jakorra omugakoyo tari konyara kwenyara ngochi kubaire nari ngambu ya mono asega siba kolire ngiya nande timu ende ngosaba bande barorere gesambeke aya bokonyi mburi akonyora sito gaigamo no trucho bantu tubwato buremeru kene ngiria nyone nyomba kuria ababwate mejana ngosaba bache komokonya bagende konyokonya nande mba mokonya bwikana ndo yurundu chande kitene ba mokonya akire byara ndo mokonyora bana boda baitu baretera mwako wekende so na ushukuru sana karibuni ani ngotebye serikali enyara gokonya amangana muno goja sumujo no nyomba teyo no chote no gyokolinkeyo no ndo nyara gutotema kuna wani utema gutwara SM yogo konya ateme kubiko bokwaye no nigo liarorekana litukoli nene asokonyora abasamaria na kwiraniria nga mbuya mono nguba kirambe amana asogota kanda nanje namaete aginya sa kolium ebiaya mwache konda asante kuripoti ya igitaseni kia Ndizi TV korwa se kenyoro kia bumeroga igotoka ase ward ya bogeka imeye bunge ya kitutu cha South igotoka imeye county ya Kisii ilitalia Daipon Asanya.